Tithokoze kwambiri Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya mmawa, pamene nthawi yanga ikuti 19 minutes past 11, kuthamangira kuti ambiri tizipita ku lunch. Ndithokozenso pa NCM 28 executive chifukwa cha ma topic osiyanasiyana amene takhala nawo, amene mwawapereka. Tingopepesa kuna kuti statement imene ayankhula Comrade Eva ikuonetsa kunena kuti audioyo sikutulutsa mawu, audio sikutulutsa mawu. Komabe tingothokoza kunati apanga, akayipanga check, ndikhulupirira kuti aona kuti apanga bwanji. Tithokoze kwambiri chifukwa chokhala ndi ma topic osiyanasiyana amene timakhala nawo, amene timayankhula, amene timazukuta nkuona kunena kuti mmene mwafotokozera Comrade Mitawa kunena kuti kodi mutu umene tingakambirane mmene pandi chani. Mitu ilipo yambiri. 62 years of independence in our country Malawi is a 62 years of shame. Ndikuyitchula kuna kuti is a 62 years of shame chifukwa chani? Mu 62 years of independence inayenera itiphunzitse kanthu kena, chifukwa chonena kuti timakamba anthufe kunati history is a teacher, monga anzathu a BMTV amafotokozera. Komanso inu ndi ine amene tapitako ku sukulu pang'ono, amene taphunzisanso ngati ine mphunzisi, ndikutha kulingalira bwino kunena kuti buku la Form 1 la history tikalipitisa kumbali kucha kuchikutiroku, kunali mawu amenewo kunati, "A nation without a history is a dead nation." Okay, dziko limene lilibe mbiri, dzikolo ndoti ndilakufa, of which wina aliyense amayenera kuna kuti angakhale pa umoyo aziona kumene akuchokera ndi umoyo wake, komanso kumene akupita ndi umoyo wake. Pa 62 years imene takhala nayo, ndi 62 years imeneno ikuonesa kuti yaonesa progress, ndi 62 years imene yaonesanso mbali zina kuna kuti no matter we are talking of progress, but ndi anthu ati amene amachita bwino? Ndi anthu okhawo ameneno ali ochita bwino kale ndi amene amachita bwino. Anthu okhawo amene ali ndi mayina mdziko la Malawi, amenewo ndi amene amachita bwino. And tikamayang'ana independent celebration ya this year, ndi independent celebration imene anthu 62 years, muchaka cha namba la 62 cho akuchipanga celebrate, koma atavutika kuti azunzika kwambiri, aberedwa chimanga chawo chimene analima, aberedwa malonda awo, chifukwa chinati boma kufikira lero lino likulephera. Izi simafuna kuti tinene monyengerera, koma boma likulephera kupanga uplift umoyo wa chikumbe. Kamuzu amanena kuti chikumbe namba 1, anali chikumbe namba 1. Anzathu amene mwakhalapo nthawi ya Kamuzu, tinali ndi misika imene matchedwa ti maliketi. Tikufuna kuti tiutchule pachichewa mepo maliketi. Ku maliketi timakagulisa thonje, anthu ena kumweraku timagulisa chitowe, timapitisa nandolo, timapitisa khobwe ndi mbewu zosiyanasiyana, chimanga zimapita ku maliketi. Anthu kumadziwa kuna kuti maliketi akangosegulira, wina aliyense mulimi amayenera kukagulisa katundu wake ku maliketi imene yakhazikisidwa ndi ADMARC. Koma lerolo mu 62 years imene tili nayo ndiyomvetsa chisoni, chifukwa chona kuti ndi 62 years imene mulimi akuyenera kunati agulise zokolola zake kwa venda, kapenano nduna zathu za boma zimene zilipo mu nthawi ngati imeneyo ndi zimeneno zimatuma mavenda ndalama ndi kumakagula mwakuba kwa mulimi kumudzi. Malo moti asangalale, iye uja nkumadyabe za soda, iye uja nkumadyabe zopanda tomato, iye uja nkumadyabe zopanda mchere, nkumasamba wopanda sopo, chifukwa chona kuti nduna za boma zapereka ndalama kwa mavenda ndi kumakabera, iwo aja osapindula kena kalikonse. That is 62 years imene tili nayo. 62 years imene tili nayo ifeyo tikuipanga celebrate leroyo ndi 62 years imene yapereka misonzi yochuluka kwa Amalawi, chifukwa tikamapanda kuyankhula zinthu ngati zimenezi, muzationa ngati kwathu ndikumangoyimbira m'manja zimeneno zilino zosangalasa anthu, kuperekeza amfumu kolezera. Koma honestly speaking, 62 years imene tikuiona ndi 62 years imeneno Ministry of Health idakakwezabe anasikero, kumakakweza anasikero pa mgomba wa nyumba ya munthu, malo momanga ma health centers mmene muzichitikira masikero ngati amene wawo. So titha kumayamba kumaona kuna kuti ndi 62 years yonati tinayenera anthufe kupanga celebrate. 62 years imene tikuipanga celebrate lero ndi 62 years imene anthu mpakana lero lino access to clean water alibe, koma tili ndi minister amene amayang'ana zinthu ngati zimenezozo mu 62 years. Tikulephera kukhazikitsa mijigo imene ingapase anthu madzi oyenera kuti amwe. Tikulephera kuwapasa anthu madzi oyenera m'matapu kuna kuti amwe. Koma ndi 62 years imene no water board athu, whether Northern Water Board, Central Water Board, Southern Water Board, Eastern Water Board, zikubera ama clients awo ndalama posapasa zinthu zoyenerera mu 62 years of independence. Nde utha kumadabwa kuti uzizifunsa, where is this independence? Zinthu zimene zinakhazikitsidwa, anthu timakumba mayenje, ngalande zodusisa madzi kuti timwe. Matapu amene aja amene anayikitsidwa kukumba ngalande zimezi timatchula kuti migero. Nthawi imeneyo matapu amene aja sakugwira ntchito. So it's a 62 years imene dziko likulephera to have a sustainability of piped water, kuna kuti Amalawi akhale nawo madzi am'matapu awo. Matapu anauma kalekale. Ukayenda kupita muzungopeza apa panadusa tapu apa, koma madzi ake sakutani? Sakutuluka. That is 62 years of independence that Malawians are celebrating today. So mukafunsa kunati 62 years yathu ndiyotani, 62 years imene tikulirabe kunena kuti access to medical attention ndiyovuta pa 62 years. Why? Tili ndi anthu amene tidapanga employ amene ndi mbava. What they believe in most cases, abe mankhwala mchipatala, akasegule clinic yawo, anthu mapatient aziatumiza kumeneko. Talemba anthu ntchito mzipatala amene angakhale adalumbira pa ntchito zawo, koma ndi anthu osakhulupirika pa 62 years of independence. Mwambo wakagwirirwe ka ntchito, discipline in terms of work, tilibe 62 years. 62 years imene tili nayo, tikuona kunati kukhala ndi ulemu pa wina ndi mnzake kulibe mdziko la Malawi 62 years. So to cut the story short, yes, we have the 62 years imene notapanga migrate from a one party system to multi-party system. But what is it that it is there in the multi-party system? You can start now to laugh. Multi-party system or the multipartyism has brought something which derails development in our country. Kwa iwo amene akuyenera kuti amve, amve zimene Mzimu akuyankhula. And ndimalankhula moonetsetsa ndipo monati munthu amvetsese kunati mawu amene Hastings Kamuzu Banda adawayankhula pamene ifeyo timapanga accept this democracy, adayankhula mawu kuti democracy ndi nkhondo. Lero mmakumbukira mawu amene aja. Mu 62 years of independence, still malangizo amene anayankhula Hastings Kamuzu Banda akubweradi. Angakhalenso nawo Akamuzuwo amazimva umuyaya, amazimva ungwazi, anthu ndikumavutika mu 62 years. Koma tikayang'ana kumene tikuchokera kufikira lero mmene tilili, tokhaso titha kumaona ti zinthu sizili bwino. Mu 62 years of independence, we are failing kupanga sustain dziko lathu, kunena kuti chitukuko chimene tachipanga adopt. Ndikupatsani chitsanzo. During the time of Dr Bakili Muluzi, dziko lino tinali ndi Vision 2020. Kaya tikukumbukira mawu amenewo? Titha kuyamba kumazifunsa kunati amene adapindula ndi Vision 2020 ninda? Vision 2020 ndi masomphenya amene lidakhazikitsa dziko la Malawi, koma masomphenya amene adakhazikitsidwa ndi dziko la Malawi adapindulira maiko ena. Vision 2020, mutha mwazifunsa kunati zimenezi zimachitika chifukwa chani, kapena zikuchitika chifukwa chani? Atsogoleri athu amakhala ndi njala yofuna kuzifunkhira zonse zabwino osayang'ana dzikolo. That's the problem imene tili nayo. So tikamayang'ana 62 years of independence, ndi 62 years of independence that belongs to the party, maparties amene akulamulira dziko la Malawi, not Amalawi. It is a 62 years of independence for Malawi Congress Party, 62 years of independence for DP, UDF, 62 years of independence for DPP, 62 years of independence for PP, and 62 years of independence for MCP again, and 62 years of independence of DPP. Not Malawians. Malawians are still suffering. Amalawi adakavutikabe. Chifukwa chiyani? Atsogoleri amene mwakhala mukutsogozana kumapititsana kuna kuti mwalamulira matemu awa, kubweranso matemu ena awa, you are lacking sustainability in terms of development in our country. So when we are talking of we are celebrating, we are no longer celebrating, but we are crying the 62 years that has gone, that has been wasted by the leaders, the Joyce Banda, the Bakili Muluzi, the Bingu wa Mutharika, the APM, the Lazarus Chakwera. These people with their party members, their party cabinets, they've ruined the Malawi. And they are still ruining the country. That's the 62 years of independence imene tili nayo panopo. E 62 years imene sitingamakambe zinthu zonena kuti ichi chasintha, anthu umoyo wawo uoneka motere. Ndiye ndakupasani chitsanzo kuno kuti pa 62 years, zoona Ministry of Health ikulephera kumanga ti ma health post kumeneno anthu ma HSAs athu angamakwezere sikelo, pakana akumakayikano sikelo ngati pogulira fodya, ana athu kumamanga zitenje. 62 years kuyika chitenje, kukoleka ku sikelo ngati mukugula fodya, malambadoti. Dziko la Malawi limenelo, zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti atsogoleri onse amene timawadalira ife yankunkha panyotse, atsogoleri onse amene timawadalira, chimene amaganizira ndi cha iwowo ndi chipani chawo ndi pa nyumba pawo ndi azibale awo, not thinking of the Malawi, not thinking of the voters. That's the 62 years imene takhala tili nayo. Tiyeni tiyang'ane kunena kuti tikasintha maboma, amene amanjoya ndi ndani? Ndi chipani chimene chikulamulacho ndi mtundu wa kwawo. Ndi anthu ameneno amapanga celebrate, ndi anthu ameneno amapita pasogolo kuma business, ndi anthu amene amachita bwino pakagwiridwe ka ntchito, ndi anthu amene amapeza macontract bomamu. Akati mboma tikufuna macontract, kayopanga paint, kayopanga ma maintenance, amakatenga abale awo for them to have a certain percentage ndi anthuwo. That's the 62 years of independence that we can celebrate this time around. So kundifunsa za 62 years of independence, ndikuwuzani kuti wina anabadwa, adaphunzira, koma za civil servant sakuziziwa. That's the 62 years of independence. Ndimalizeni mawu awa kunena kuti pa topic imene inabwera, kunabwera za mavuto amene abale athu akukumana nawo mdziko la South Africa. Ndikufuna ndithokoze kwambiri kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, tate wa dziko lino, President of the Republic of Malawi, popanga institute nthambi ya DoDMA kunati ionepo, itengepo gawo poyang'ananso za ngozi zogwa mwazizizi. Ndikufuna ndithokoze a Red Cross chifukwa ata President anaperekanso mphamvu kumeneku kunena kuti tiyeni tione tipanga bwanji kuti anthu abwere. Koma you can believe me kunena kuti anthu amene abwera, mukamanena za 22,000, ndi anthu ochepa amene abwera kusiyana ndi figure ya anthu amene adakalibe ku Durban, adakalibe ku Pretoria. Anthu osiyanasiyana ali m'maderamu, ena adakali m'mapiri, kufikira ponena kuti anthu akuyenda pansi, ayambapo kuyenda pansi, kumene akulowera sakukudziwa. Kumbukirani kuti anthuwa anayenda m'mavani, zimagalimoto zija zimachoka mmangochi, zicha zimachoka ku Nkhata Bay uku kutolera anthu, amayenda memja ali muchivani, amakangouzidwa kunati mwafika tu ku Durban ndi kuno. Nawo anthu ngati amene aja ayamba kuyenda wapansi, kumene akupita sakukudziwa. Anthu aja amagwira ntchito m'malokeshoni, ena anali m'mipanda motero, akati ayenda angoziwa kumsika umene amapitawo ndi kubwereranso kumene akuwagwira ntchito ndi kumene amakhala. Zoti angalondoleze unati kodi basi ikanyamuka pano sewopita ku Malawi ndi kuti sakukudziwa. Komano this time around the situation ndionena kuti anthu aja akuti auyambapo kuyenda wapansi, misewu yopsa, misewu ya nkhalango, misewu imene nopena pake zinthu zozunza. Chimene chikundidetsa nkhawa mu independent celebration mosogozedwa ndi chisogozo chimene President wa dziko lino wapereka ndicho chonena kuti chaka chino sitisangalala mmene timasangalalira. M'malo mwake tiyeni tipemphere Malawi as a God fearing nation. Ine ndimakayika kwambiri, ndimakayikira kwambiri. Ndinena mawu awa mosindika: taona kukupangika fundraising ya Mulhako Alomwe. Ine ndimaona ngati that fundraising imene inaphatikizidwa ndi Beautify Malawi ya mayi Gertrude Mutharika, ndimayiona ngati cholinga chake, focus yake kwambiri ndichoganizira miyoyo ya anthu amene akuvutika ku South Africa. That's what I was thinking. Koma kukaona kunati ise fundraising yoganizira kunati kodi tikamati mu Septembermu anthu adya bwanji? Ndi fundraising imene ikuganiza kunati nthawiyo ikamakwana matransport azatani, tigula zakudya za mtundu wanji, kodi a PSI Malawi azatumiza makondomu ochuluka bwanji, tizagula mowa wochuluka bwanji? Is quite unfortunate. Mmene ndikupanga accuse apapa ndi chinthu choona chimene munayenera kuchimvesesa. Fundraising imene munapanga ndi independence imene tinali nayo, komanso ndi chisogozo chimene mtsogoleri wa dziko anapereka kuti tipemphere, ndimafuna tikupempheni kunena kuti Malawi as a God fearing nation, yafika nthawi imene tinayenera kumaona Akhristu amene amapemphera m'makachisi mwathu, Akhristu amene amapemphera m'mizikiti mwathu, Akhristu amene amapemphera ma Pentecostal churches osiyanasiyana aja mumauza seed aja. Ena seed yawo muta atakupasani anapita ku South Africa, koma mukulephera kupempherera kuti mwathandize iwo aja abwere, chifukwa akabweranso muzauzanso za seed ina, ayang'ane dziko lina. Koma this time around tikulephera kuwapangira thandizo lina lililonse. Nchifukwa chani mipingo lero ikulephera kukhala pamodzi ndi kuganizira zonena kuti mpingo wakuti wakuti, kaya ndi wa Seventh Day, CCAP, Assemblies of God, kaya kukubwera mipingo yanji, tiyeni tisonkesonke ndalama, titumize mabasi akatenge anthu? Kulibe. Koma chimene timaziwa, makolala nkhosi. A God fearing nation, and yet a God fearing nation, ena they are still suffering kunja uku. Like serious, Mapepa Sunday amene tingapange aja, sitingapange Paper Sunday yomatchuka kunati mpingo wakuti wakuti wapanga Paper Sunday, cholinga chake ipereke ku komiti ya DoDMA ndalama zimenezi zikatenge anthu. Tikulephera kupanga zimenezo. Pamene tikukonzekera mshangano, sitingapange fundraising a mshangano kunati tipezekako khandi ka 12 million, nkumaziona kuti a mshangano apereka ndalama yakwana 12 million ikapulumuse anthu. Koma tizakhala anthu tikujiya, tatenga zishango zathu kumajiya pamene pangati anthu abwino, tikusiya anthu ena akuvutika. Like serious, zizifika nyengo zimene Malawi azidziwika kuti umalawi wake. Tikamati this is the warm heart of Africa, people should feel that this is the warm heart of Africa. People should feel that. Ndikumanena mobwerezabwereza, chikondi chenicheni akakhale nacho Habakuku, koma chikondi chomwecho akalephera kukhala nawo ampingo. Pamene tikutolera za chikhumi m'machalichi, pamene ife tikumatuluka kaja timanena chapa chaka cha chaka chicha, ndikumagulira magalimoto azibusa, amapereka ndi ndani? Mupeza unati abale anu ena amipingo imeneyo ali ku South Africa, ndipo akhala akukhoma mtulo umenewo angakhala ali ku South Africa, ndi cholinga chonati mpingo unakhazikitsa ndondomeko zonati wosapereka cha mtulo sazayimbiridwa angakhale maliro ake. Anthu amaopa. Lero tikulephera kuwabwezera anthu chomwecho, tikulephera. Maso athu tingoyang'ana kuboma. Like serious, ndiliti limene tizayambe kupanga zolondola tikamapemphera? Nzosadabwisa tili nawo anthu ovutika mkachisi, ochita bwino ali mkachisi, koma amasiya anzawo akuvutika kuwaona momwemo, iwo nkumanyang'wa. Ndi zimene tikuzionazi, akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake adayikana. Tili nawo ochuluka. Uthenga uwu umene ukupita kwa mipingo, uthenga uwu umene ukupita kwa timaorganization tonse tazikhalidwe, chiwanja cha yawo, mishangano, kubwera uku Mlakho Alomwe, tilinso uku asenanso ali ndi zawo, kumpotonso ali ndi zawo, uthenga umene ukupita kumeneku, ndimafunanso ndibwererenso mmene ndidakuyankhulirani pazana. Ino anzathu andali amene mukulephera kubweretsa sustainability in terms of development in our country, muli ndi ndalama za nkhaninkhani kuma akaunti kwanu, kuli ndalama, koma zoona ndithu tikulephera kukhala ndi tsiku limene tingakumane ma former cabinet ministers, ma present cabinet ministers, ma former vice presidents, ma present vice presidents, as well as ma presidential nonse amene mulipo, including ma presidential candidates amene tinali nanu mu 2025, kubwera malo amodzi ndikupanga fundraising, anthu amve zonati mwapanga contribute, mabasi apita. Mukukanika, mwapindira mthumba. 2030 muzabwerenso ng'ong'olingo, tikufuna ife mutivotere. Like serious, chuma chanu mmadya ndi ndani? Muziyamba mwazifunsa kuti chuma chimene mmachipeza munachipeza bwanji? Kuli wina wake ndi wotuwa, ali mbuu kumudzi, amene akulira pano condition ndi situation ya mwana wake ku South Africa amene amampasa thandizo. Mzimayi akungogudubuka, tsogolo la mwana wake sakulidziwa. Inu andale amene adakuyikani, munthu wotuwayo mukukanika kumbwezera zinthu zabwino. Like serious, munayenera muganizirepo kwambiri, munayenera muganizirepo kwambiri. Mapepa Sundays-wa, tiyeni tiganizire abalewa. Likhalepo siku limeneno mipingo ikhale ndi chopereka chofuna kuthandizira a DoDMA, kunena kuti akatenge wanthu. Zitha kukhala bwino. Malikulu onse a mipingo, the Seventh Day Adventist ili ndi CMC, ili ndi Southern Malawi Field, mmene momwe muli ndalama zimeneno inuyo mumathandiza kale, muli ndi mayunivesity. Tatengani pang'ono-pang'ono, muziwika kunati mwathandizirako anthu ena, chifukwa mamembers anzanu a Seventh Day ali kumene kuja ku South Africa kuja, umoyo wawo uli wephawepha, akulephera. Ife timene tikulimbana nacho ndi kugwada ndi ma morning devotion, kugwada ndi ma morning devotion. Tiyeni tiyapempherera anzathu ankhondo, ma prayer petition osiyanasiyana opanda kuchita kanthu. Kodi mmaesa timayimba nyimbo ife, "Odala ali akuchita"? Kumvako sikungatipulumuse. Ndiye lero tikulephera kunati tichite. Ndauyankhulatu mpingo wanga pamenepo, muzaona ngati ndauzemba. Odala ali akuchita. Ife kuti tikhale odala tikuyenera kuna kuti tichite. Tikachita kanthu, Mulungu apangaponso kanthu. Timve kunati mpingo wa Seventh Day Adventist with its leadership apangapo kanthu kena through mipingo yawo yonse mdziko lino la Malawi kuthandiza wanthu. Sizoona kuti Malawi akhale osalira muchina chilichonse, anthu akazivutika. Ndizoona anthu amapita okha, ndizoona ena anapita opanda mapassport, ndizoona ena kumene uja anali anthu osokoniza, ndizoona. Koma the fact kunati munthu uyu ndi Mmalawi, tinayenera timve kulira tonse pamodzi. Wamisala olo atakhala nati amavula motani, koma wamisala amakhala ndi kwawo. Akazati siku lonati wamisala uja watisiya, mumaona akwawo amabwera kukatenga mtembo ndikukayika. Ife tikukanika kuna tikatenga anthu athu azibwera. So independence celebration iyi ikanakhala ndi meaningful, more especially in the 62 years, tikadaonesa kunati Malawi ndi dziko loopa Mulungu. Malawi is the warm heart of Africa. Tisamangolankhula koma tizichita. Pamene tikuliyang'ana boma lokha, tiziziwa kunati bomalo, tikamati kubomako kuli ndalama, boma bomatu ndi anthu, ndiye bomawo ndi ifeyo. Ifeyo tikupangapo chiyani? Ifeyo tikupangapo chiyani? Tili ndi mwayi, timapezeka m'mipingo. Tikakhala mu mpingomo, kumpingo kwathuko, tiyeni tikapereke fundraising yoyenerera yoti tinyamulire wanthu. That is the 62 years of independence. Anthu aja ati amapita ameja chifukwa cha ufulu. Timayenda maiko osiyanasiyana kukagwira zintchito, koma lero zomvetsa chisoni kunena kuti munthu akagwira ntchito zaka 5, zaka 15, ena amene akubwera sakuziwa kuti akafikira pati. Mmene anapita adayiwala ndi abale awo omwe, kuthandizanso adasiya. Atengeni abwere kuno aziyenda wemphawempha, chifukwa kunoko nkwawo. Sauzidwanso, satukwanidwanso, samvanso maono ubahambe, sawamvansoyi chifukwa akhala ali kwawo. Thank you.